Hello, Zomi dam maw? Tuni in ah Australia gam om Melbourne khua panin ah Zomi media te tawh khatvei kimu khawm kik i hih manin ah lungdam mahmah hi. U Deihpi, nong dam hia tuni? Ai, dam ing ei. Pasian hehpihna tawh maw. Australia nong tun zawk, tun kha bangzah hi ta hia? Tu kha 17 hi leh, April kha 17 hi leh kha nih a cing ding hi ta. Australia nong pai theihna a hang a masa penpen nong gen thei dia? Hih lai kong sik theihna pen ZAA kipawlna min tawh Zomi Nam Ni sim dinga ang kikuankhia hi maw. Zomi Nam Ni sim ding ang pai a tam suaksuak lai ing ei. Hin, tua ci leng i a thei zong om ding, a thei lo zong om ding ahih manin ah, i na minpi le na khualui le tulaitak na omna tomkhat nong gen thei dia? Ka minpi pen Cin Deih Lian hi in ah, tua khit ciang ka khualui uh pen Mualnuam. Mualnuam hi in ah, pawlkhatten Mualnuam A hiam B hiam ci thei e maw. Ko om lai pen, ko om lai ci ciang kei bang Mualnuam a piang hi keng, ahi hang ka pate ka pute om lai, tua lai Mualnuam A B ci bang om nai lo in ah, Mualnuam khua khat bek hi in ah, Mualnuam hi in ah, i tua ciang kei pen Tahan a piang hi in ah, tun zong Tahan mah om lai ung. In ah ka sep pen music mah sem ing e maw. In ah ka om sung teng pen music a ukte music sinsak. Tua khit tak ciang kei kivakna hi music mah hi in ah, recording khawng le tum theihna tuamtuam a tum kawikawi in ah, a dang sem thei tuan kha, music mah sem ing e maw. In tua khit tak ciang gospel trip zong nei ung. In Zogam Gospel bangah, Zogam Gospel te in ah music director ang zang uh in ah, Khamtung khua bang ka zuih theihna, ministry a kei lam pan ka panpih theihna khua zanih val bang zui thei ta ing in ah. Tua khit tak ciang Music Ministry for Christ ci in ah, MMC studio pan mah kipankhia in ah, MMC Music Ministry for Christ music trip zong nei in ah, tua bang i zong i Zogam Gospel ka pai loh sung teng vua, tua i Pasian a ding a piak sep theihna, Pasian a ding a pan theihna, ei hih theihna tawh, ei siamna tawh Pasian a ding a pan theihna ci in ah music ministry zong tua zong khat nei ung e maw. In tua ciang ka omna pawlpi ten i a min a ang koih e maw. Khangno makai, khangnote makaihsak in ci in ah, youth pastor ang zang uh e maw. Tua teng hi in teh ka sep in ah ka om ciang. Tua ci leng hih Kawlpi a studio om masa penpen MMC pen nang a cih thei ve maw? Kei a MMC a mun a mual le a vante kei a bel lian lo napi in ah, ahi hang kei khankhiatna hi in ah, kei i kipatkhiatna ahih tak ciang a, kei khutma tawh kipeng lo ahih tak ciang, kei a za phial mah a ngaihsun ing e maw. In tua ciang i tu dong ciang mah studio tampi tak om, tuamtuam om hang kei bang tua lai mah kidiahdiah lai ing e maw, nuamsa. Ka khankhiatna ahih ciang ka inn za phial mah a ngaihsun, kei a mah phial a ngaihsun ing e maw. Tua ci leng Deihpi cih mi hong theihna bang hun khawng pan a kipan ai dia? Mipi muhna a ka tumkhiat pen Zomi concert te pan hi in ah, Zomi concert cih tak ciang a i ZCLS te makaihna hi in ah, ZCLS te makaihna ah Zomi Concert 1 pan kei tum ciang pen Zomi Concert 12 ciang hi in ah, Zomi Concert 1 pan mipi in mang tawmtawm thei pian ta maw. In tua ciang tua le concert nengneng teng, Kawlpi khuasung Kawlte concert ahi zong tua khit tak ciang ei mi biakinn te ah tua hun lai a, ko hun lai a praise and worship, worship night cih dan zong kibawl lo in ah, sing song service kici e maw. In tua lai ah hih theihna, hih theih bang a mapanna ah tua sing song service te ah i ma deih tak pang in ah tua khong pan le kipawlna tuamtuam in sap ciang a tua concert te pan hi zaw e maw. Bang kum pawl pan ai dia na khan man maw? Zomi Concert 1 pen 2003 khong pan hi in cin. Tua ciang ka mi ing theih phadiak deuhna pen kum 2000 khit khong ciang tua stage show tuamtuam te tum ta ing e maw. Kum 2000 khit ciang hi pan in teh. Love show na daih masak penpen uh tua Lengtong Pauno khui pen ahi a? Tua pen hi lian kei in tua ma a love show ka bawl uh pen Zomi Concert 3 pan a love concert ci-in ah, a hiang tua hun lai pen tu hun lai bang lo in ah, i camera a ne chat khawng tua ciang i kipat cil ahih tak ciang a Zomi Concert 3 bang i tua pan hi in ah love ka mat uh i Lengtong Pauno a pen a thumna khawng hi pan in teh. Ci leng hih no, bang ci dia na band uh pen Falcon ci-in ah min phuak mate. Tua Falcon band nong pian theihna tomcik khat nong gen thei dia? I Falcon band pen tua ka cih mah concert pen ko kum 2000 kim khawng pan kipan tua khit tak ciang a, ko ka veng vua music uk teng ka kikhup ciang a ka bass tum pen uh Zakhe pen ko ka inn uh kinai in a kiveng ta khat hi in ah kote gel kiman kha. In kote gel in mapang khawm in tua khit tak ciang i keyboard tum uh Thawn Thang tua tawh kikhawl in tua khit tak ciang a i Khupi a, a tawp ciang Khupi tawh zong kimu khawm in ah ka liu a kimu khawm in kote in tum khawm in ah tua pan a, lakhumna khawng zong tum, stage show khawng zong tum, concert tuamtuam khawng zong tum in tua khit tak ciang a, i a Falcon band i pianna hi ven maw. Tua laitak a college ah, Kawlpi Kalay College ah i English major a hilh Sia Ni Ni Maung a cih khat om in tuan lang khum nuam in. Tua ciang tua tumsak. Ka tumsak uh leh i band min nih bang ci ding ci-in ah ko zong gen thei tuan lo. Ka gen thei tuan kei vua leh a man tua leh i kei hoihsak gen ning aw ci-in ah Falcon hoihsa ing. In a Falcon i omzia, a Falcon i khiatna khawng gen in ah tua pan a ko zong hoihsa takin tua thukim in ah tua a bua hi ing maw. Tua ci leng tun, U Thawn Thang lah US tung, Zakhe lang nusia khin ci leng Falcon band pen a om om lai mai a? Thawn Thang om nawn loh ciang a, Zam Cin in hong hu e maw. In zom suak lai tua khit tak ciang, Zakhe nusiat ciang a tun zong Falcon band a bei cih bang hi lo in ah sep ding om lo hi zaw e maw. Lakhum, studio khet lah hi nawn lo i tak ciang a lakhum ding zong om khol nawn lo. Tua ciang Kawlpi a tainta ciang tawh stage show concert zuihzuih ding ciang a lah, tua zah ta a tam lo. Ahih tak ciang a ka sep ding uh om lo ahih tak ciang a i a Falcon band a om lo zah phial tua kibang dekdek. A Falcon band om in ah a hiang ka sep ding uh a tawm hang hi zaw maw. Tua hang hi zaw. Falcon band om lai ung e. Zakhe nusiatna tawh kisai pen a diakdiak kei a ding bang music band khat ah guitarist pen, music band a ding thupi penpen hi in ah, a hiang mi theih lak a guitarist thei mahmah hi napi in i a theih loh ka nung pan a hong back up, backing hong pia pen bass khawng drum khawng hi in ah, a diakdiak a Zakhe bang phawk peuhmah nge maw. In zong pammaih sang amah zah a a siam ding zong mi tampi tak om hi mah ta se leh a hiang a kei a ding ka kikholhpih hun saupi tak ka kikholhpih ahih tak ciang a i pammaih sang e maw. Zong ngai peuhmah ing. In a hiang i a om thei, amah om thei nawn lo ahih tak ciang i cihna om tuan lo. In, ama mun lian bang ah kei bang tu nung ciang a dang zong ngaihsun zo nai lo e maw. In zong lak ding zong ngaihsun sawm nai lo. In a kisap leh i bass tum khat le nih kai pak, bass tum siam koi nang tumsak pak o. Tua lai a kon Falcon min tawh concert bawl nuam, ahih kei leh Falcon min tawh lakhum nuam ci ei zong huhna ngen in ah a hiang Falcon guitarist bassist ding a bel mi la, sam tu, ama mun lianna, ama mun lianna mi, tu nung ciang koih zo nai kei ung e maw. In amah ka ngaihna uh zong hi tua khit tak ciang amah dan ding zong mi hamsa sa khit ciang tua hang zong hi e maw. Hi in ah i mi dah na player te mah, music player te na kikhen ciang koici inform kik na hia, tua khat tom khat nong gen thei dia? A diakdiak pen i hih i unity theih kik nang, team khat peuhpeuh i unity theih nang a pen hun piak kul e maw. Tua khit ciang i lungsim kipiak kul. Ahih tak ciang a, tua sung teng lah a thupi penpen i hun kipia ding, tua khit tak ciang, i lungsim kipia ding. Tua khit tak ciang, i Kawlten bel na le muh peuh ci zanzan ven a. I ken bel na le muh ci lo in itna khat le khat ki-itna lungsim om ding e. Gentehna i, ei mun ciat ah koici kipanpih thei ding. Hici tum leng i keyboard tum pan nuam a sa tam, bass tum pan nuam a sa tam, ken hici tum leng amau ding nawngkai tam cih. I ngaihsutna ei a ding hi lo. Ken tum leng kei min siamsa ding cih hi lo inah, i team a ding, i vekpi in hi cia i dinkhawm theih nanga tua i a masa penpen ah i hun i kipiak kul. Tua khit tak ciang i lungsimte i kitheih kul maw, i lungsim i kipiak kul. Ka lungsim bang na sit leng, khat peuhpeuh in thei kei leh tumkhawm leng tua pen i tumkhawm ding hamsa. I lungsim kipiak kul, tua khit tak ciang itna cih tak ciang kideihsak ding khat le khat, kihazatna lungsim om lo ding. Gentehna, a bass pa tua ci hi leh, tua ci luanteh, i kei min bangmah sim ken ci dan lungsim nei lo, lungsim sia nei lo ding inah, lungsim siang taka itna tawh i vekpi a i pen hi cia khantoh theih nanga hanciam. Inah a diakdiak bel hun pia ding, tua khit tak ciang i lungsim kipia ding, tua ciang itna nei le hang tua pen manlang penpen in mung kei bang maw. Falcon Minlian tawh record ka bawl pen, ei la, Zo la, tua khit ciang Kawl la, tua khit ciang ei Zo la zong Falam la, Khalkha la, Zotung la, Matu la, a tuamtuam i record ka bawl pen khuiza thum val khawng hinte. Kei i ka neu tung pana music uk hi lo e. In khatvei i Kawlpi pai inah, tua hun lai video yong hun ci leng, video en man sum kila ai ve. In tua ka ni inah Kawlpi hong paipih ka nipi inah, tua ka nipi in Kawlpi hong paipih in, video en ning ci dihdih ven cin, video ka et uh leh, tua laitaka Mr. Big te i Japan a a show bawlna uh, Japan concert pen namuna a video zat lang kipat mang lak e. Tua lak cianga Paul Gilbert le Mr. Big bass tumpa Billy Sheehan inah a guitar pen mawta tawh hong tum. In a masa Paul Gilbert in a guitar pen deih tak hong tum masa in, tua khit ciang a Billy Sheehan in tum kik inah, a tua hun lai Paul Gilbert ci zong thei lo e maw, kei bang a Billy Sheehan ci zong thei lo, Mr. Big te hi lam zong thei lo, a hiang siam sa lua, pakta lua in, tua pen a tawp ciang a nih uh a mawta tawh hong tum khawm in, tua ka muh cianga, a nidanga zong music uk kei lo, tua lai khawng pen tan 5 khawng hi pan ing e maw. In a tan 5 ci leng a kum thu a pen kum 12 khawng hi ning e maw. In kum 12 khawng hi ding tua kha. Hi inah a tua ka et khit tak cianga i a virus hong kah kei e maw kei tungah. In ka omna khempeuh ah i pianthak cil a Pasian thu i gengen nop, i muh khempeuh ah i gen nop gen nop dana, i gupkhiatna thu i gengen nop dana, tua ka et khak didi leh guitar uk ci taka uk didi lai zang e maw. Ka muh khempeuh khiak e, guitar siam lua, tua pa siam lua, tua muh nop lua cici kha e. In tua pana Mr. Big ka ngaihsutsut kik ciang tua hun lai ka et pen ci, ka nung ngaih, ka theih kik cianga Mr. Big te na hin Japan a concert a bawlna uh hi inah, i Paul Gilbert le Billy Sheehan i a virus hong ku hi e kei bang. Tua ci leng tua na uk a kipan na Kawlte cih dan le tensiam in cia mate. Tua kua ahi pen dia? Ko hun lai pen i guitar tentan om lo. In i kah nang zong om lo inah, sin tawm hi mai. Kisin kei inah a tawp cianga i band khat kiphoih inah, tulaitak Malaysia om Zen Lian a cih, i tua pen ka drum tum hin, tua in cassette khawng nei a maw, guitar khawng nei, ko bang guitar zong lei zo lo, guitar zong nei zo lo cianga tua pa khia cassette khawng ngai a pai, guitar khawng a man guitar neih cia tua pai leng guitar kitum khai cianga amau in a bang teng kei a maw. In tua in ka nih uh a tum khawmkhawm in, tua khit tak ciang ka lead tum ding uh khat sam inah, tua ka lead tum pan deihsak bilbel e. I a tintan kah cih hi lo hanga a inn khawng hawh leng hilhilh e maw. Hong hilhilh in, i tua teng khawng tawh sin tawmtawm, sin tawmtawm inah tua teng khawng tawh khang in, tua khit tak cianga tan 10 ka man uh tak cianga tua teng tawh tum toto ci nei. I tan 10 ka man uh tak ciang ka lawmpa uh khat Mangpi ka cih uh tulaitak Yangon ah engineer sem inah, Datliga engineer hin, amah tulaitak Manlei a sang ka hin, aman tulaitak a London Music kici inah, i London Music tenah music lesson pen a bu tawh a khui tawh copy thei a om e. Tua pen i na copy na ang khak zel e. I uk lam thei, i uk kibang ahih cianga amah siam peuhmah ka lawmpa zong in, aw, Lengtong Pau No khui sunga Tun Nu Aw Nem classical a phuakpa maw, tua pa hi inah. Tua in i London Music pana i guitar sinna laibu, tua khit tak ciang a khuite ang khak to zel, ang khak to zel, tua khawng tawh sinsin e maw. Tua khawng tawh kipanpan inah i a tentan kahna cih bang zong i zong kikah zo lo e maw. I nuntakna tawh i cianga i theihsa mah bang ei lam nuntakna pen a tentan kahna zong kinei zo lo, bek tham lo a, i i muh peuhpeuh khianga kisin hi e maw, i tuak peuh khiang kisin in tua laitaka ka band uh a litum pan deihsak in ah, Zoma a cih tu laitak Kawlpi a om e maw, tua in deihsak in ong hilhhilh e. Tua khawng teng le tua ka lawmpa i laibung khak teng khawng tawh kisin ci dan khawng hi ung hi. Falcon Band ka din khit uh ciang vua, Pasian hehpihna ci ding hiam maw, Pasian gelsakna ci ding hiam, i Sia Hon Mung, Stanley Mung pen US pana music sang a kah, kum 6 a kah pen bachelor degree lai in ah, Kawlpi ong ciah e maw. In tua in ah, studio zong hong in, tua studio cih MMC i cihcih pen, Stanley Mung, Sia Mung a hi in ah, he. In amah US Philadelphia pana bachelor ang la, bachelor ngah ahih tak cianga, aman, amah zong deihsak, kei Pasian hehpihna tawh deihsak, mi deihsak ngah e maw kei, min deihsak takin, a theory pen hilh, hilh, hilh hin, a practical lam pen ei pai in cin e maw. In aman theory ong hilh hilh in ah, ka hih theih zah kong hilh hi mah ang ci e maw. Amah, tu laitak banga Singapore te bangin 98 ong ciah a, Singapore te bangin nai khat dollar 50 ang pia nung, Singapore ah ong om in siang sem in ciah a sap hi in. Aman, kei pen ka sangkah pen ka minam a ding, tua khit tak ciang hih khamtung mi khempeuh a ding, ka minam a ding ka kah tak ciang Zogam ka ciah loh phamawh cin ciah e. In ahih tak ciang ama kiang pana a studio piania teng, a diakdiak ken ngah. Tua ciang a va sin, Philadelphia kum 6 a va sin theory khempeuh zong aman kei sinsak kik. In effect control dan, effect nam bangzah om, tuate, tuate koici control ding ci a sanga sin khempeuh ken kei kiang pia kik e. In ahih tak ciang tua thuphate ngah ka hih cianga cin hi maw. Pasian vaihawmna in te Sia Hon Mung in ah, a studio lamsang ahi zong, tua khit ciang music theory ahi zong, effect control dan, tampi tak ong hilh e maw. In tua khit tak cianga ka Falcon uh pen, a picin ding zah a ong picing zaw deuh. Tua khawng hi in te maw. Tua ci leng tun i Zomi sungah mate, Kawlgam bup level ah a tum tampi tak om mai maw. Hi in tuate lakah siam na sak pen le na zahtak pen nong gen thei dia? Siam ka sak a bel i U Cin Khan Pum siam sang e maw. In, U Cin Khan Pum bel siam sa peuhmah ing. In tua khit tak ciang ka zahtak a bel i U Cin Pi le Pan Thang bang zakta peuhmah a hanciamna uh maw. I thupi sa peuhmah, zahtak huai sa peuhmah. U Cin Khan Pum siam na sakna a hang tom khat nong gen thei dia? Amah siam ka sakna pen, aman a theory dong leng lah thei, ang gen thei sam lo. Koici tumna si leng zong, ang gen thei kei mai bang ci phial lele maw. A hiang a tum cianga a theory banga doctor boih a ngahte bangzah phial a tum thei lele. Siam cih taka siam hi mai. Siam ka sakna pen aman gen thei lo. Ama tum pen gen thei kei bang ci lel in ah, a hianga a tum taktak cianga pen a sin sang taka sang e maw. In tua ciang a khut ngiat pen mi a tawh kibang sa lo ka hih ciang kei bang siam sa e. Zaknop sa phadiak deuh. Tun nang pen, na major pen lead ci ni mate. Hi in ah Kawlgam sungah lead tum siam na sak penpen kua i khut mah hoih sa pen, kua i idea mah hoih sa pen, kua i arrangement bawl mah siam sa pen hi a, tua khat nong gen thei dia? Kawlgam sungah bel siam ka sak penpen, ka yinte maw, Bawi siam sa ing. In zong zaknop sa ing. I zong siam sa peuhmah mai ing e maw, zong zaknop sa ing. Bawi mah siam sa pen ing. Tua tun, Zomi sungah zong khangthak tampi tak, guitar siam om e maw. Nungin zong G-Force cih khong zong suak kei e maw. Hi in ah khangthakte lakah kua khangto na sa pen, kua siam na sa pen, kua pattah huai na sa pen hi a? Khangthakte lakah i siamsak pen ci dan tel ding kei bang thei keng, siamsak khin peuhmah ing e maw, a vek ua siamsa ing. Zong lamdang sang e maw hi khangthakte, a khut zong manlang, zong, a khuak zong manlang in, tua siam penpen in teh cih ding zong bang, kei bang ka gen ding zong thei kei phial, a hiang a vekpi un siamsa ing, siamsa peuhmah ing a vek ua maw. Ei mi guitar tum limlim tua, ci mai se le hang, ko khit deuh ciang a tum teng khempeuh bang a vek ua siam lo omsak ing, a vek ua siamsa peuhmah ing. In a vek ua zong siamsa ing zong, zong, a lungsim puakte zong thupi sang e maw. In a vek ua siamsa kim ing ei. guitar music pen i a minthan nang bel thu tuampi khat ci ni inla, i siam theih nanga bel i den i gensa mah bang mah tawh hun mah piak kul sang e maw. Hun pia ding inah tua khit tak ciang i ei tumtan thei ding. Gentehna, kei pen bang skill sungah om in bang teng ka sin kul lai. Tua ciang i hih peuhmah i tua sungah siam sawm ding cih maw, ei dinmun thei ding. Mahse target khat nei ding, gentehna major skill bekbek pen kha khat bang i tum ciang bel a kizakai mahmah hi ta e maw. A ciah i siam theih nanga pen hun mah pia ding inah i tua hun sung teng mah ah i hanciam zah ding, skill koih ding, teng siam sawm ding mah ci ding inah hanciam kei lel ding e maw. In tua ciang i uk takpi le zong kihanciam zo e. Ai cianga hun pia ding, tua khit tak ciang i bat zawh zah, min bangzah tum, ken bangzah tum, i mi tum zah sang a sang zaw i tum zo kei zong mi tum zah bek tum zo ding. In hun piak ding mah thupi sang e maw. Tua ci leng hih tun Australia nong tun sung mate, nong om sung inah state tuamtuam a pai khin ci leng mate. Hin, Zomite nong muh zia le music lamah nong muh zia tawmkhat nong gen thei dia? A siangtak gen le lo mah. Zomite muh zia cih ah bel, themcik i ka om zong a sawt zong hi nai kei e maw, ka gen ding zong thei lo keng ahi hang, themcik bang, tua sang inah i kipawlkhawm thei zaw deuh leng a nop zaw deuh tam aw ci khat ka muhna hi e maw. In, a tam ka gen ding zong thei kei a, sawt zong om nai keng in a bangmah telkhol keng in, tua hi ciang music lam sang tawh kisai pen i hanciam kei uh teh cih theih nang zong thu om kei. In uk kei uh teh cih theih nang zong thu om lo, bang hang hiam cih leh i nasepna gam taktak ahih cianga, zingsang tho le nasep ding, nitak khuazin dong mah kisem ahih tak cianga, tua kawmkalah hih zah cianga i siam pen ken bang, hong pakta peuhmah e maw, thupi sang e. In, bangbang ahi zong i khualam khawng ngaihsun kik leu cin, inn lam khawng ngaihsun kik leu cin, guitar khat nangawn lei ding a hamsa mahmah dinmun i hih cianga, hih lai-ah guitar bang, na hoih tak sem leu cin lei zo lel na hih ciang vua, i a ukte nah na gim mahmah phial uh zong, na tawl mahmah phial zong a hanciam gaigai leu cin, i tua pen Pasian in ei mi pen music talent piaksa ahih tak cianga, Mangkangte lakah, Mangvomte lakah zong, i Kawlgam ciangciangah zong ei mi minthang zo mahmah ahih tak ciang, i a hanciam gaigai leu cin, na sepna gim mahmah phial uh zong, na tawl mahmah uh zong a hanciam gaigai leu cin, i Mangkangte lakah zong kihel zo zah cial dinga, a siam thei namte in kei bang ei mi bang mu ka hih cianga, i tawl ing gim ing ci het lo in a hanciam lai leu cin, tua ciang a siam zong thupi sang e maw. In a hanciam lai leu cin bang deihsak peuhmah ing kei bang. Nidang ciang Australia nong pai kik sawm hia le tua? Kei ut thu dan, kei painop thu dan hi le bang bel i painuam mah ing maw. In ka cih cianga, a hiang, no a dinga i hong sepsak theih luatna a tam lo hang, kei nopsak thu a bel nuamsak ahih ciang painuam lai ing. Australia ngam sungah na zin kawikawina, haksa na sak penpen khat nong gen hi dia? Haksa ka sak penpen bel i a mawtaw zong om inah, ei zong om inah, license nei lo in koimah kibak thei lo, hamsa sa kei tua. A limlim inah hih danin media tam mate, interview na hi zong, dotna hi zong, bangza vei bang na bawl khin a? Tua tawh maw, a kigawm? Guai, i tam bawl khol nai kei, interview bang tam ngah khol kei ngai maw ko bang. In bangzah vei nai ding hiam cih leh nga vei ciang khawng ahi leh zong hi pan khan teh. Bang media teng na ciamteh lai hia? Ka ciapteh theih pen, ka hong interview ben a, hong interview masa pen Khawno Tum. Khawno Tum kici a bang cia, Khawno Tum ci beng ina. I tua media te na. Tua ten khatvei interview bawl in, tua a khatvei na khawng hin teh. Tua khit ciang i Lamka a ten interview bawl. Tua khit tak ciang tua i Zomi, Cinpu Zomi in zong bawl e maw. In tua khit ciang kuam lai tam, tua khit ciang tua khawng zong hi to pah mai tam maw tua. In tua khit ciang siamsinte zong bawl. In tua ciang CLS te zong bawl. Ci ciang khawng hinte. In tua ciang leng hih music a ut khat a dingin ah hanthotna hi hong nang kiang pan gen nop thu tawm khat nong gen thei dia? Music ukte a ding pen music pen hanciam huai sa ing. Bang hang hiam cih leh leitungah sport le music hin pasal khat i hih ah le siamna khat bang nei le hang mi lak zong kita zaw deuh. Tua ciang min zong a ti man piu zaw introducing tam kul nawn lo mi theih ziau ding. Pen pasal khat i hih ah le sport nam khat, bawlung sui ding maw, ahi kei ah le bang kimawlna nam khat limlim siam sawm ding. Tua ahi kei ah le music siam sawm ding. Tua hi leh pasal khat a ding pen mi lakah kihel ciang introducing zong tam kul nawn lo min telpah thei pah ding. In a diakdiak a bang music bang tha ka piakna bang hiam cih leh ei Zomite khawng, ei Pasian thuzuite khawng pen music lo a nasem lote i tak cianga music mah tuminah Pasian phat, music mah tawh a nungta ngiatte i pu pate zong la man a sasa uh thu in lai lai in thu i bang na ci uh inah music pen a thupisak in i a diakdiak ei Zomite le Pasian thuzuite a ding cin i maw music pen sinhuai sa peuhmah ing. In tua khit tak ciang tua i music sin pen leitunga a ding bek hi lo inah tua music tawh Pasian phatna bang i leitung a kibawl ma Pasian pen tua music tawh kiphat khin ta. In tua khit tak ciang hih leitung khempeuh a kisiat khit tak ciang zong Pasian i phat nang pen tua music tawh mah hi lai tak cianga music pen sinhuai sa phadiak deuh ing e maw. In tua tha pasal khat i hih a le sport zui ding maw, ahi kei a le i music zui ding cih ah kei bang sport zong tha pia ing. Tua khit tak ciang music bang tha pia ka zaw kan lai ing e maw. Sinhuai sa ing. I a ukte a ding sinhuai sa ing. Tua ciang tua music siam pen inn sunga ciang ding bek ahi le zong i innkuan kikhopna, ei teng kikhopkhop nang. Tua khit ciang i veng ciang a ding i huam zawh le zong i veng teng kikaihkhop ciang a humsel ciang kizang thei ding. Tua ciang pawlpi ciang a ding ahi le zong tua ciang a kizang thei pah ding. Tua khit tak ciang i siam mahmah a le tua tawh zong mission tampi tak kisem thei e maw. Ahi tak ciang a leitung a ding vantung a ding bang bel music bang sinhuai phadiak sa phadiak deuh ing. A sia a ukte a ding bang, a ukte a ding bang sinhuai sa phadiak deuh e maw. In tun media pen leitungah bangci dia kizang mahmah te, mahmah te. Hi inah tua pen media tawh kisai nang i muhzia tawm khat nong gen thei dia? I kei bang media sungah tam lut ngei khol keng inah a hiang media pen i thu nei peuhmah e maw. A tu hun bek a hi lo, hua hun lai pek a zong Israel te bang a gam a din uh ding uh tak cianga i thauvui thautang sanga bang tu hun cianga, tu hun lai zong hi e maw. Thauvui thautang sanga zong khauh zaw. I tua khit tak ciang i ma kihonna i zong i sep ding khat peuhpeuh i zong media bang thupi e maw. Kei muhna ciangciangah media pen a loh theih loh khat a mu ing. In tua khit tak ciang tua lennetpi khat a zong mu ing e maw. I na khat peuhpeuh a tawp cianga media te bang a om kei phial le zong i mihing media mah hi mai e, khat le khat kigen, khat le khat kigen sawn cih ciang in a hiang hi bang dana media khong i nong om tak uh ciang vua i vai khat pen kaphara tuk pahpah e maw. In ahi tak ciang media pen i kei muhna bangah thau mawkmawk hi lo, thau lawngpi a mu hi ngei. Media pen thupi sa peuhmah ngei. In nang i na thubul phuhpi Lai Siangtho tang na nei hia leh? Ka thubul phuhpi pen tu ciangciang a Korin masa a lian 2 a neu 4na maw. Mi khempeuh gupkhiatna ngah ding, tua khit tak ciang thuman thutak thei ding. Tua bul phuh ngei. Tua khit ciangin ah hih music live show khong, concert khong na tum ciang mate, i bangci dia khial tak i ngei cih khat hun khong om thei hi ven maw. Tua pen tua tawh kisai in ah bangci dia koici kilam kik na hia, ahih kei leh kei siam loh man hi ci in ah tha nem na hia cih khat tawm khat nong gen thei. Tua hun laitak mate khat veivei mi pen kikhial thei e maw, tua khit ciang a tha dah e cih khat om thei e maw. Tua tawh kisai tawm khat nong gen thei dia, na khial hun zong om ngei hia cih khat tawm khat maw. A khelh thu a bel i kei bang i kei le kei kimaisak thei e. Amah ei le ei kimaisak thei kei le hang i khelh tak cianga a lauhuai penpen thu pen bang hiam cih leh khial. I khelh khelh cianga ei khelhna hin ei le ei kimaisak kei a le ei le ei kitawng in a tawp ciang ei le ei pen kimawhsak in tua kimawhsakna tungtawna a tawp cianga ei le ei kimudah in ei le ei vaihawmna ciang tung thei e maw, lauhuai peuhmah. Ahih tak cianga kei bang ka khelh ciang i khelhnate Pasian in zong maisak sam ven maw taw. Ahih tak ciang ka khelh cianga kei le kei kimaisak e. Bang hiam ciang mihing i tak ciang a kikhial thei mah in ka khelhna pen tam ngaihsut nawn lo na hih khit ciang koici kalsuan ning ci ngaihsun zaw e. Ahih cianga i khelh cianga pen i khelhna ngaihsun teta lo din i next step ding maw, i bangci kalsuan beh ding tua ngaihsun zaw kei bang maw. Hen, tuni hun nong piak lungdam mahmah, gen nop dang na nei lai a leh? Lungdam, kei zong lungdam ing e maw. In hi le Australia a om Zomi khempeuh tung zong lungdam. Tua khit ciang Australia kumpite tung zong ka lungdam. In a diakdiak a hih banga hong tutpih no media te pen i lungdamna lian phat zaw diak deuh maw taw. In mi hong theih nang i ka hihna khat uh mi in tel theih nang, ka dinmun khat uh mi in theih theih nang a hong sepsak no media te na hih manun zong tampi tak media te tung zong lungdam ko ing. Lungdam. Lungdam ei tuni.